Nyob zoo peb cov kwv tij phooj ywg Hmoob sawv daws, lub hli ntiaj teb hnub no kuj yog poob rau hnub tim 21 lub 1 hlis 2022. Kuv rov los muab me ntsis xov xwm tham rau peb sawv daws tau mloog. Xov xwm kuv tham kuj yog muaj xws li cov pej xeem txhawb nqa rau yawg Joe Biden kuj yog tsawg kawg nkaus. Los mus rau xov xwm teb chaws Amelikas thiab Lis Pees kuj yog tau tshaj tawm ua ke txog rau tsis qheb dav cov riam phom nuclear. Xov xwm sab teb chaws Iran kuj yog tau tshaj tawm lawv xav yuav dav hlau tua rog ntsim 10 xis ntawm Suav hloov rau dav hlau tua rog Su 35 Russia. Los mus rau xov xwm teb chaws Israel kuj yog tau ncaj qha tuaj rau teb chaws Iran hais txog rau peev xwm yuav qheb lub rog tub rog tua rau tuam ceeb Tehran. Xov xwm cuam tshuam rau India kuj yog tau rub ntxiv peev xwm lub rog cov chaw txais cuab luaj nruab ntug thaiv rawv kev ruaj ntseg hauv lawv ua ntej teeb meem hem nyob rau sab nraud tuaj. Vam thiab cia siab tias txhua tus yuav koom nrog rau kuv mloog thaum pib txog thaum xaus. Ua ntej no kuv tham xov xwm nyob rau ntawm sab teb chaws Amelikas. Nyob rau cov hauj lwm tshaj tawm soj ntsuam ze los no thaum hnub 19 lub 1 hlis 2022 txog rau hnub 20 lub 1 hlis 2022 no, qhia pom muaj 43 feem pua cov neeg loj hlob ntawm Amelikas teb yeej yog qhia pom ntseeg hais tias yawg Joe Biden yeej tseem ua hauj lwm zoo coj teb chaws Amelikas mus yog kev. Ib sab ntawd muaj 52 feem pua cov pej xeem ntawm Amelikas yeej yog tau tawm suab thuam txog rau yawg Joe Biden lub tswv yim kuj yog tsis ruaj khov. Ntawd yeej yog qhia pom cov neeg txhawb nqa rau yawg Joe Biden nyob rau caij nyoog zaum no yeej yog poob qis kawg nkaus li lawm. Nyob rau caij nyoog teb chaws Amelikas yeej yog tog rawv rau teeb meem cuam tshuam rau kab mob sib kis raug coob tau ua rau neeg kuj yog tag sim neej ntau, thiab cov teeb meem cuam tshuam rau cuam tshuam lag luam loj rau hauv lawv teb chaws kuj yog ib feem twg tau ua rau pej xeem ntawm teb chaws Amelikas yeej hais tias feem coob yawg Joe Biden lub tswv yim coj teb kav chaw yeej yog mus tsis raws li siab xav. Cov neeg txhawb nqa rau yawg Joe Biden kuj yog tau qes tsis tu ncua, kuj yog nyob rau caij nyoog zaum no txhawj xeeb txog rau peev xwm cov hauj lwm xaiv tsa tus coj ntawm Amelikas teb rau tom ntej tej zaum yawg Joe Biden yuav tsis muaj feem cuam yeej, vim txog rau cov hauj lwm nyob rau caij nyoog zaum no. Tshwm sim nyob rau rooj sab laj thaum hnub 19 lub 1 hlis 2022, yawg Joe Biden kuj yog tau lees paub txog rau poob siab rau cov pej xeem ntawm sab teb chaws Amelikas. Tiam sis yawg kuj yog qhia pom yeej yog yuav siv zog txawb kom tau txog rau cov hauj lwm tiv rau kab mob COVID 19 thiab cov teeb meem ntau yam khoom nce nqi siab nyob rau hauv sab teb chaws Amelikas yuav siv zog rub kom txias. Ua ntawm no kuj yog tshwm sim rau caij nyoog kev lag kev luam ntawm teb chaws Amelikas yeej yog poob qes, vim kab mob sib kis raug coob tau ua rau cuam tshuam loj kawg rau ntau cov tuam txhab lag luam kuj zoo li ntau cov tib neeg ua hauj lwm nyob rau ntawm sab teb chaws Amelikas no. Xov xwm hais mus ntxiv. Nyob rau sawv ntxov hnub 21 lub 1 hlis 2022, nom tswv sab teb chaws Lis Pees thiab Amelikas kuj yog tau tshaj tawm ua ke txog rau cov hauj lwm ob lub teb chaws koom tes tsis qheb dav cov riam phom nuclear thiab thaiv rawv rau cov hauj lwm tsim riam phom nuclear ntawm lwm teb chaws yeej yog tsim kev kub ntxhov. Ntawm no kuj yog tshaj tawm raws kauj ruam mus ntawm sab teb chaws Amelikas thiab sab teb chaws Lis Pees tau thooj siab koom tes coj los tiv rawv ntau yam teeb meem kub nruj, kuj yog tshwm sim nyob rau caij nyoog kab mob sib kis raug coob. Nrog rau ntawd, sab teb chaws Lis Pees thiab Amelikas kuj yog tau tshaj tawm yuav thooj siab koom tes coj los tiv rau kab mob COVID 19. Tshaj tawm no kuj yog tau nquam hu ntau lub teb chaws nyob rau hauv ntiaj teb kom yuav tau rub tsawg cov riam phom nuclear, vim ntawd yeej yog tsim rawv teeb meem phom sij rau ntau thaj tsam nyob rau hauv ntiaj teb. Ntawm no yeej yog kauj ruam mus ntawm sab teb chaws Amelikas tau tshaj tawm ua ke, qhia pom txog rau cov kauj ruam mus rub riam phom nuclear ntau yeej yog phom sij. Ib sab ntawd nom tswv ntawm sab teb chaws Lis Pees kuj yog qhuas txog rau tsib lub teb chaws uas yog Russia, Amelikas, Suav, Askiv, Fab Kis, thaiv txog rau tsis pub sib tw tsim riam phom nuclear, uas tsib lub teb chaws loj saud yeej yog cov teb chaws txhav nqa qaum nyob rau ntawm koom haum tuav kev ruaj ntseg UN, thiaj li muaj feem cuam txiav txim tau tus cai coj noj coj ua los yog txiav txim tau ib yam hauj lwm tseem ceeb twg nyob rau hauv ntiaj teb. Vim li ntawd Lis Pees kuj yog txhawb nqa txog rau kauj ruam mus ntawm sab teb chaws Amelikas, Russia, Suav, Askiv thiab Fab Kis tshaj tawm ua ke txog rau tsis pub qheb dav cov riam phom nuclear vim nws yeej yog phom sij kawg rau ntau thaj tsam nyob rau hauv ntiaj teb no. Xov xwm hais mus ntxiv, teb chaws Iran raws li xov xwm tshaj tawm lawv kuj yog xav yuav dav hlau tua rog ntsis 10 xis ntawm Suav, hloov rau dav hlau tua rog Su 35 ntawm sab teb chaws Russia. Ntawm no kuj yog tshaj tawm raws li cov coj lag luam ntawm Suav thiab teb chaws Iran tau qhia paub. nyob rau Rooj Sab Laj qhia pom txog rau kauj ruam mus ntawm sab teb chaws Suav, yeej yog npaj rawv muag dab hlau tua roj uas yog ntsis 14 pab cuam rau sab teb chaws Iran coj los tuav rawv kev ruaj ntseg tiv rawv ntau yam teeb meem hem tsis tu ncua nyob rau sab nraud tuaj. Ntawd kuj yog qhia pom tshwm sim nyob rau caij nyoog teeb meem ntawm sab teb chaws Iran thiab Amelikas kuj yog tog rawv rau sib tawm tsam tsis tseg. Vim li ntawd teb chaws Iran yeej yog cia siab xav txais tau cov dab hlau tua rog tiam tshiab ntawm Suav thiab Russia coj los pab cuam rau roj tub rog ntawm Iran tuav rawv kev ruaj ntseg tiv rawv ntau yam teeb meem hem. Ua ntej ntawd xov xwm ntawm teb chaws Iran kuj yog tau tshaj tawm lawv yog muaj cov hauj lwm saib xyuas rau kev phooj ywg thooj siab koom tes ruaj khov nrog rau sab teb chaws Suav. Tshwm sim rau caij nyoog tuam ceeb Tehran yeej yog qhia pom Suav yog lub teb chaws muaj kev lag kev luam loj. Nrog rau ntawd lawv kuj yog tau tshaj tawm tsis tshua cia siab rau cov dab hlau tua rog Su 35 ntawm sab teb chaws Russia, vim ntawd kuj yog dab hlau tua rog tiam tshiab muaj peev xwm tiam sis kuj yog kim. Nyob rau xyoo 2021 teb chaws Iran kuj yog siv zog nrhiav txhua tsav yam uas yog xav tau dab hlau tua rog ntsis 14 ntawm sab teb chaws Suav. Cov dab hlau no yeej yog yuav pab cuam lub rog tub rog rau sab teb chaws Iran loj hlob dua ntxiv rau tom ntej. Nrog rau ntawd nqe nyiaj yuav cov dab hlau ntsis 14 ntawm sab teb chaws Suav no kuj yog pheej yig dua yog yuav dab hlau tua rog Su 35 ntawm sab teb chaws Russia. Dab hlau tua rog uas yog ntsis 14 ntawm sab teb chaws Suav nqe nyiaj kuj yog nce ntawm 40 txog rau 65 roob dollar rau ib lub. Ntawm no kuj yog qhia pom yeej yog pheej yig dua yog piv rau dab hlau tua rog Su 35 ntawm sab teb chaws Russia, uas ib lub dab hlau tua rog Su 35 ntawm Russia nqe nyiaj kuj yog ze li ntawm 85 roob los yog 85 lab nyiaj dollar Amelikas rau ib lub. Ntawd kuj yog qhia pom yog tias teb chaws Iran yuav dab hlau tua rog ntawm Russia yeej yog yuav kim tshaj li ntawm ob zaug dab hlau tua rog sab teb chaws Suav. Vim li ntawd cov kauj ruam mus ntawm sab teb chaws Iran lawv kuj yog cia siab xav txais tau dab hlau tua rog ntawm Suav coj los pab cuam rau rog tub rog ntawm Iran rau tom ntej. Vim ntawm no yeej yog qhia pom Suav yog lub teb chaws muaj kev lag kev luam loj, thiab cov dab hlau ntawm Suav kuj yog pheej yig dua yog piv rau dab hlau tua rog ntawm sab teb chaws Russia. Xov xwm hais mus ntxiv, sab teb chaws Israel kuj yog tau tshaj tawm tawv qhawv tiv rau teb chaws Iran. Tshaj tawm no kuj yog tso tawm ntawm tus coj teb chaws Israel kuj yog tau qhia paub, lawv yeej yog muaj cov kauj ruam mus tshaj tawm tawv qhawv tiv rau lub rog tub rog ntawm sab teb chaws Iran, vim yeej yog tsim rawv ntau yam teeb meem hem tsis muaj kev ruaj ntseg. Kuj yog tau tshaj tawm ntawm tus coj tub rog teb chaws Israel tau qhia paub. Tshwm sim nyob rau rooj sab laj tus coj ntawm Israel uas yog Yawg Bennett kuj yog qhia pom txog rau kauj ruam mus ntawm sab teb chaws no yeej yog ntsia pom txog rau teeb meem hem nyob rau sab nraud tuaj tsis tu ncua tuaj rau teb chaws Israel, uas ntawd yeej yog tiv rawv ntsej muag hem loj ntawm tuam ceeb Tehran tuaj. Raws xov xwm txawv kuj yog tau cuam tshuam nyob rau rooj sab laj cov coj tub rog ntawm sab teb chaws Hungary tseem saib xyuas txog rau cov hauj lwm yuav tuaj ntoj ncig rau sab teb chaws Israel. Vim li ntawd cov coj tub rog ntawm Israel kuj yog qhia pom ntawm no yeej yog muaj cov hauj lwm koom tes loj dav ntawm sab teb chaws Israel nrog rau ib txhia teb chaws coj los tiv rawv rau teeb meem hem. Kuj yog tshwm sim nyob rau caij nyoog kev cog lus nuv qhia Iran 2015 ntawm teb chaws Iran nrog rau cov teb chaws P5+1 yeej yog txawb tsis tau kev cog lus tseem ceeb dab tsi kom coj Iran thiab Amelikas tig los koom ua raws raws li cov cai nyob rau kev cog lus nuv qhia Iran 2015. Cov coj tub rog ntawm Israel kuj yog qhia pom lawv yog npaj rawv caij nyoog tiv rawv rau teeb meem hem tsis tu ncua nyob rau caij nyoog kev cog lus nuv qhia Iran 2015 txawb tsis tau rau tom ntej. Vim ntawm no teb chaws Iran yuav tsim tiaj phom nuv qhia yeej yog phom sij kawg nkaus li. Xov xwm hais mus ntxiv, teb chaws India kuj yog tau tsim tsa lub rog tub rog loj hlob nyob rau hauv lawv teb chaws tseem ceeb yog cov chaw txais cuab luaj nruab ntug. Nyob rau caij nyoog uas yog sab teb chaws India tau tos txais cov chaw txais cuab luaj nruab ntug F-400 ntawm sab teb chaws Russia coj los pab cuam rau lawv. Ntawm no kuj yog tau kom me tes ntawm cov coj India nrog rau teb chaws Russia thaum lub 10 hli 2018, nqe nyiaj kuj yog nce txog tsib tawv los yog 5 npiab liam nyiaj dollar Amelikas. Ntawm no yeej yog pab cuam rau sab teb chaws India cov chaw txais cuab luaj nruab ntug muaj peev xwm. Vim li ntawd thaum uas teb chaws Russia xav cob tiav log cov chaw txais cuab luaj nruab ntug pab cuam rau sab teb chaws India rau tom ntej, teb chaws India yeej yog yuav xa cov chaw txais cuab luaj nruab ntug muaj peev xwm tig tuaj rau raws ciam dej ciam av puab rau ntawm sab teb chaws Suav. Kauj ruam mus ntawm sab teb chaws India no yeej yog rub peev xwm lub rog chaw txais cuab luaj nruab ntuj tiv rawv rau teeb meem hem tsis tus ncua nyob rau sab nraud tuaj. Ua ziam no, cov chaw txais cuab luaj nruab ntuj F400 ntau luaj xiam yeej yog muaj peev xwm tua tau ntau cov cuab luaj ncaj kawg rau hauv phiaj, uas nws yeej yog tua deb li ntawm 250 kilomev, yeej yog pab cuam rau zog tub rog ntawm sab teb chaws India, tuav rawv kev ruaj ntseg rau ntau thaj tsam tiv rawv rau teeb meem hem tsis tus ncua. Uas teb chaws India ziam no yeej muaj cov hauj lwm kos tseg yuav txawb cov chaw txais cuab luaj nruab ntuj F400 no rau thaj tsam raws rau cov dej caav puab rau ntawm sab teb chaws Suav thiab lawv tseem xav yuav ntau cov cuab luaj ntawm Israel coj los pab cuam rau teb chaws India tuav rawv kev ruaj ntseg. Nyob rau caij nyoog ziam no teeb meem sib tawm tsam ntawm Suav thiab India raws rau thaj tsam cov dej caav sib puab mus los yeej yog tseem kub ntuj kawg. Vim li ntawd India yeej tseem xa ntau cov riam phom thiab ntau cov cuab luaj ntau tuaj raws rau cov dej caav tiv rau sab teb chaws Suav. Ib sab ntawd Suav kuj yog tau xa riam phom thiab dav hlau tua rog ntau kawg tuaj rau thaj tsam cov dej caav puab rau ntawm India. Vim li ntawd cov teeb meem sib tawm tsam sib txeeb cov dej caav yeej yog tseem tshwm sim kub nruj kawg ntawm Suav thiab India nyob rau caij nyoog ziam no. Dhau ntawd teb chaws India thiaj li tau yuav ntau cov riam phom ntawm txawv teb chaws coj los pab cuam rau zog tub rog hauv lawv tiv rawv rau ntau yam teeb meem hem ntawm sab teb chaws Suav tuaj. Teb chaws Suav thiab teb chaws India yeej yog lub teb chaws muaj cov dej caav sib puab nyob rau sab Asia Pacific ntawm no kuj yog ntev, tshaj li ntawm 3400 kilomev. Ob lub teb chaws no yeej yog sib tawm tsam sib txeeb cov dej caav tshaj li ntawm 100 xyoo no los lawm. Tiam sis nyob rau thaum lub 6 hli 2020 tag los ntawd teeb meem sib tawm tsam ntawm Suav thiab India raws rau cov dej caav sib puab kuj yog tau kub nruj dua ntxiv tuaj, tau ua rau tub rog Suav thiab India yeej yog tau xa coob li coob tuaj raws rau cov dej caav sib puab. Vim li ntawd teeb meem sib tawm tsam yeej yog tshwm sim kub nruj dua ntxiv rau thaj tsam ntawm no. Txawm tias cov coj tub rog ntawm lub teb chaws kuj tau ntaus raug tsim tsa rooj saib laj rub koj txias teeb meem, tiam sis kuj saib txawb tsis tau ib txoj kev cog lus tseem ceeb dab tsi. Xov xwm kuj tham los tso tseg li xwb, ua tsaug rau sawv daws los mloog.